Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws hmov tshua, hnub no rov qab los ntsib nej na. Ces lub sij hawm no peb mus ntaus nplej na, peb mus ntaus los vam lawv cov nplej no yog tam sim no cov nplej yuav daj nej pom no tam sim no lub mais tab tom ntaus na cov phooj ywg sawv daws. Kuv vam tib ce siab rov los ntsib nej caum thiab txhawb nqa rau kuv tus YouTube thiab yog ces kuv los thaij kuaib nplej rau peb sawv daws saib tsim kha zem tias nyob rau peb teb chaws Nyab Laj qab teb siv li cas na. Ob xyoo no teb chaws vam meej lawm ne ces nws tsis siv tes lawm thiab nws siv mais lawm xwb yom. Ces lub sij hawm no yooj yim tshaj plaws na cov phooj ywg sawv daws. Ces lub sij hawm no peb tuaj mus ntaus nplej na, peb ntaus los vam lawv cov na, tam sim no cov los ntsib nej. Ces lub sij hawm no kuv kuj ua ib daim video los kuaib rau nej sawv daws saib tias peb ntaus nplej ces peb twb thauj los txog tsev lawm, ces lub sij hawm ziab ces kuv mam kuaib rau peb txuas ntxiv yom. Ces lub sij hawm no ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas peb tuaj ntaus nplej nyob rau phim Ea Xub Kuv Npas, Ea Xub Kuv Npas na yom, hais rau nej sawv daws paub li ntawd. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj qab teb na yom. Zoo siab rau paub nej ua cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov tub cov ntxhais ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov tshua, zoo siab ntsib nej sawv daws. Ua tsaug nej tseem pab caum thiab txhawb nqa rau kuv tus YouTube lub npe tias Sib Pab Txhawb Nqa thiab yom. Ces lub sij hawm no cov los ntsib nej kuv los kuaib daim video rau nej, daim video no ces kuv los tham me me rau peb tias peb ntaus nplej muab mais ntaus nplej na yom. Nyob rau peb xeeb Nyab Laj qab teb na yom, hais no rau nej sawv daws nkag siab nej tau paub xwb. Peb mam sib ntsib dua, peb saib kom daim video tas na, peb mam sib ntsib cov phooj ywg sawv daws.